Республикон эндокринологон диспансеры бындурыл ӕфсӕддон госпиталы цӕттӕ сты фӕстаг рынчынты рафыссынмӕ. Ныридӕгӕн медицинон кусӕндоны дзӕбӕх кӕнынц 16 адӕймаджы. Се нӕниздзинады бӕрӕггӕнӕнтӕ дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕрдӕхсаинаг не сты. Уымӕ гӕсгӕ дарддӕр пациентты се нӕниздзинад хуыздӕр кӕндзысты хӕдзары. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Сергей Меняйлойы курдиаты фӕстӕ республикӕйы цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс бакӕныны уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу. 412-ӕм ӕфсӕддон госпиталы сӕ куысты мгъуыдмӕ райстой 200 пациенты. Медицинон кусджытӕн бацӕттӕ кодтой нырыккон ифтонггӕрзтӕ, улӕфӕн, стӕй туджы анализтӕн сӕрмагонд аппараттӕ, цӕстдарыны монитортӕ, иртасӕн лабораторитӕ. Уыимӕ ма дезинфекцигӕнӕн химӕ базилынӕн бынат ӕмӕ рентгены мобилон кабинет дӕр. Тынг нӕм сӕ хъус фӕдардтой махмӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй иууылдӕр уыдысты нӕ уӕлхъус. Мӕ дзы мах стыр бузныг стӕм адонӕй. Мӕ ма медсестратӕ, уыдон дӕр афтӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй иууыл адӕмы фарсмӕ уыдысты. Мӕ сӕ райгонд стӕм мах, мӕ сын стыр бузныг фидӕм иууылдӕр алкӕмӕн дӕр.